Let us get all our Bible. Magipaglukip kayo kanya kakabsat, iti book of Jeremiah, chapter 29. Page 885 in your Pi Bible. Jeremiah chapter 29. If you are there, say amen. Amen. All right. Basahin tayo kakabsat. Gagandang tayo amin nga magbasa, okay? Tayo mangig tayo. All right. So we will going to start reading verse 10 down to verse 13. Okay? Ilocano, everybody, begin, go. Takas tayo ti kunay iti apo, kapasam ti panakapos iti pitupula tawen, amay pay ti Babilonia, siyak sarungkaran kayto, ket tungpalek to tinasayat asaok kada kayo. Apa nang ipasublik kada kayo dito'y adiso, tamok dagiti panpanunot apan panunutek amay papan kada kayo, kuna iti apo. Panpanunot iti kapya, ken saan nga iti dakes, tapno maitet kada kayo ti inanama ti maududi apag tungpalan nyo. Ket umawag kayto kanyak, ket rumwar kayto, ket agkararag kayto kanyak, ket ipangag kayto. Ket sapulen dakto, ket masarakan dak, intunno biruken dak, iti so amin nga puso yo. Kararag tayo, bendisyonam apo, deto'y sao nga binasami, ken deto'y naisagana apo Diyos, nga mensahe apo, iti daytoy nga rabii, ket sapay ta, ti kararag to'y adipon mo, ket agbalin apo Diyos, nga blessing apo kada kami, ken mabalin nga pagbiagan mi, iti daytoy apo nga alaldaw iti masangwanan, naging gana manen apo Diyos, nga hami nga madanon iti Domingo, nga mabalin nga panakataroon mi manen apo kadagiti sasoom. Ket ti kararag ko apo, sapay ta sikay ti agtultuloy, nga mangipalawag, baban iti tulong ti Espiritu Santo, kadagiti kakabsat, kadagiti anak mo, ngagdengeg, iti daytoy nga rabi. Tulungam ti adipon mo, kadagiti ti kararag ko, itinaga na po mga Jesus. Amen. Thank you. You may please be seated. Iti daytoy nga rabi, kakabsat, ket makisarita kayo, iti kada kayo, iti paulo iti mensahe, nga insagana iti apo para tayo, finding encouragement for life. Finding encouragement for life. So, amok ken pacheck nga iti amin kada tayo, ket daytoy ket maysa nga banag nga nasisita iti panagbiag tayo. Ket no kasano ti kinasisita naken kinapateg na iti panagbiag tayo personal, ket kastamat ti kinapateg ken kinaimportante na iti sabali nga tao. I believe that the more we need encouragement, it the same thing that the more other people needs encouragement as well. Kat ito'y nga adalin tayo, no anya ti kayat nga sawan ti encouragement, ken no anya da dapat iti mas adadda nga paggapuan iti panaka-encourage tayo, panakapabilag tayo, tapno daytoy nga ited na ken ibunga na, ket adda kapaypayan na, ken adda iti nananay, nga panakatagiben, ken long-lasting impact na iti panagbiag tayo. So, no kuna tayo nga encouragement, iti kayat na nga sa wendetoy, iso dahi mang-inspire, iti maysa nga tao, kan mangted iti namnama, iti maysa nga tao. Kat no maminsan, detoy balikas nga encouragement, dagiti daduma nga tattao, kan uray pay kang runana iti adda iti lubong, no maminsan kat sabali iti panangipatarus da, daytoy nga banag wenno daytoy nga balikas. Adda deje kuna tayo nga no maminsan, other people, ti panakaamuda, they encourage us or then encourage other people, but sometimes they flatter them. That's the reason why sometimes when you flatter me, and I may not believe you. No kunam nga flatter kat iso detoy detay paspasablugan na ka. Kat no paspasablugan na ka tayo may isang nga tao, no pasablug ko na tayo, awan panagkinagpaiswanan na detoy, there is no truth behind this. So awan itinananay nga inanama tayo, wano magapgapwanan tayo, babaan iti panagpaspasablog. So iti panag-encourage, kit saan nga iti wagas nga panagpasablog. Tadeta, awan iti mamati kanya tayo. Criticize me and I may not like you. Alright? And sometimes, adadadigitay banag nga no daduma, ti tao, adadadigitay handa kayat nga makita kada tayo, adadadigitay banag nga mabalin nga pamilawan da kada tayo, jar aramiden tayong amutay nga usto, kat saan nga tumutop, diya bukod da nga pagragsakan, and sometimes they criticize us, and vice versa in our part. So criticize me and I may not like you. Ignore me and I may not forgive you.
but encourage me, and I may not forget you. No adaman ti maysa nga banag nga mabalin nga maitatak iti biyag ti maysa nga tao nga mamammu tayo kuma wenno lumabas iti panagbiag tayo ket dayjay wagas ken banag ken gundaway nga panang-encourage tayo ken kuana. Encouragement is the oxygen of the soul. Isu iti biyag iti kararwa wenno mangted iti biyag ti maysa nga tao. Isu nga dayta iti kinapateg iti encouragement. So itiyan tayo tatay, tilubo nga paggargarawan tayo, we listen a lot of things in our everyday life. But I believe with all my heart, godly encouragement is, I believe, may isang klase iti kinaimbag nga mabalin nga maipaay tayo iti tattao, nga daytoy ito iti rason ken gapuna, nga saan na kanto nga malipatan iti onos iti panagbiag na. So the reality of encouragement, apay met ngamin nga napateg ken adday tinananay nga pateg na detoy makunkuna nga panag-encourage. Umuna iti amin, hantayo nga makita ti importansya, anag, detoy makunkuna nga word of encouragement, if we ourselves, ket hantayo nga nakita ken narikna, dayjay impact wenno epekto iti encouragement iti panagbiag tayo. Isu nga no datayo, hantay nga napadasan iti na-encourage, hantay nga nakita, narikna, naimatangan, dayjay epekto ti encouragement ti biag tayo, hantayo nga masursuro met nga ag-encourage iti sabali nga tattao. Isu nga mismo, datayo nga umuna, dapat ma-experience tayo, dayjay ma-encourage, ma-experience tayo, dayjay epekto ti encouragement ti panagbiag tayo, so that in return, when we will do encouragement to other people, mas adadda nga maited tayo, dayjay nananay nga anag ti encouragement, because datayo nga mismo, napadasan tayo, ken narikna tayo, nakita tayo ti bunga, dayjay panaka-encourage tayo ti panagbiag tayo. Now, kanya tayo nga minsan, deto'y pa naka-encourage tayo, apay met nga no, daddo encourage itata into no next week awan manen. Okay? Ngam apay met nga damat digitay dat tao nga uray kasanot laslasaten na iti panagbiag, kasano iti padas na ken agdama nga sitwasyon no ti panagbiag, kasla ti panagkitam ken panagriknam ket awan laeng ken kuana. Adday ti makita tayo ditoy, ti rason ken gapuna dagitoy dua nga banag nga intayo nangegan itatay ken nakita ket dayjay source of their encouragement. Alright? Dayjay source, no ayan nat paggapuan, dayjay encouragement. So adda ti dua nga makita tayo ditoy, nga source iti encouragement. Alright? Umuna, ket dayjay kuna tayo tattao. Thank God, adu dagiti tattao nga, adday ti aglalaw tayo, mangisakit ken mangipateg kada tayo, ken makarikna dagiti pagpaspasaran tayo, and sometimes, or most of the time, at dada DJ kakabsat, nga mang-encourage, mangi-lift up, kanan anay nga, mangpabilag kanya tayo. Isu nga dito yung nga makita tayo, nga ti kayat maawatan tayo dito yung kakabsat, dagiti tattao nga umay ti panagbiag tayo, though we need to thank God for them, but we need to realize, people will come and go. Alright? Hindi habang buhay, yung mga tao ay naandyan palagi sa'yo. Tinaturalesa ti tao itatan, uray kasanot kinasingpet ken kinasaya at nageng kaitata, ngem addanto ti aldaw nga ni mo mapagustuhan isuna, nagpatinggan met ti kinasaya at nagengkan. Adda je banag nga han nga kinayat ken ka, na offend ken ka, nalpaston. That's why sometimes tay ko nakitatay, apay nga adda dagitay tattao, nga dahi pa naka-encourage da, kat adda iti kunatayo nga pagpatinggaan na. Mayat ita, into numay nga lawas, awanen, because they are depending on the people nga adda ti aglalaw da as the source of their encouragement. Ngam adda iti may kadwa kakabsat iti apo, nga dayto iti dapat nga masursuro tayo, nga pagtaklinan, pagkamangan, ken dapat paggapuan iti encouragement tayo. Dayta ket awan sa bali, no saan nga ni Apo Diyos. Oh. Ti may isa nga malagip ko dito nga sitwasyon, ket dayjay sitwasyon ni David. Malagip yu, idi suna ket kamkamaten da, and they are trying to seek him to kill him. Ket ito nga ti panagrik na ni Davidin, ket abandonado isunan, awan ti mangayat kengkwanan, mangipatag kengkwanan, and so on and so forth. Nga manati kunana iti Bible, ijay nga kunana, and David encouraged himself in the Lord. Alright?
So deta kakabsat, kat ti maysa nga pagkakitaan tayo ditoy, paggapuan iti encourage iti Apo, agyaman tayo ta adda dagiti makunkuna nga mouthpiece iti Apo, iti panuwan tayo, nga iso dagitoy dagiti papastor tayo kakabsat. Adda iti sao iti Apo, adda iti kararag, kat no iti panagbiag tayo, marikna tayo dagiti panakayatyat, ti pamati tayo, kan marikna tayo dagiti panakaparigat, ti panunot kadarikna tayo, at dadalaeng dagitoy kakabsat, at dati Apo, at dati Biblia, nga isot pagtaklinan tayo, pagkamangan tayo, ken pagpaisalakanan tayo, pagpaisuruan tayo, tadagitoy nga encouragement ti Apo, ket kaslalaeng maysa nga ubbog, nga haan nga maawanan iti danom, aglaplapusanan deta. Isu nga no daytoy ket san nga maawanan, ket datayo ket isuko tayo ti biag tayo, kadagitoy nga encouragement manipod iti Apo, manipod ti sao ti Apo, uray kasanumat ti paglasatan tayo ti panagbiag, babaan ti tulong ken parabor na, ken encouragement iti Apo, agtultuloy tayo tulat ta para ken kuana. Isu nga iti daytoy nga rabii, padasen tayo nga panunutan ken kitaan i-evaluate ti biag tayo. Apay met nga on and off, deto'y panagserbita iti Apo. Apay nga nabara ita, apay nga mayat ita, pagamamuam madintumanen. Alright? So we need to check our heart. Anya ka diti paggapgapuan, digiti encouragement tayo, nga dapat nga agserserbita iti Apo. Deje ka di makitkita tayo nga kapsat tayo iti Apo, nga mayat iti panagserserbi na kani Apo Diyos. Well, there is nothing wrong with that. Bless His name. Because adda iti nananay, nga trabaho kan mararamidan iti Apo ti biag na. But listen to me carefully. Haan nga si kadayjay, kan di mo matam mo, no anyat paggapgapuan mat jepig sana, kan encouragement na, ngagtultuloy iti Apo. Kan kas may isa nga padam mat a Kristiyano, at danto mat ti panakasuot, and we do not know, we are not in the position to judge that fellow Christian, pero dumteng to ti kanito, nga di tayo mat amo no suoten to mat ti Apo, kat ito'y nga makita tayong agkapoy mat, kat no ti pagibasaram ti panagserbi, kan panagtultuloy mo ti Apo, kat dagiti tao nga makitkitam, what if no isudan to mat kat aglamiis, di aglamiis tayo tumatan. Oh, that should not be. Dapat, datayo, ti paggapuan ti encouragement tayo, awan sa bali no saan nga iti Apo. Tano ti Apo kat iso iti nananay, nga paggapuan ti encouragement tayo, makita tayo ti presensya na, marikna tayo ti presensya na, maadal tayo no kasano ti panagbiag na babaan iti sao ti Apo, panangiraram tayo ti biag tayo, puso tayo, ti sao ti Apo, inot nga makita tayo, makasursuro tayo, manipod kini Apo Diyos, so nga uray no anya dagiti pagpasaran tayo ti panagbiag, kat ijay nga addalat tayo ti Apo, kada tayo kan makapagtultuloy tayo. So itata, no ni Apo Diyos iti paggapuan, iti encouragement tayo, anya ti mabalin nga maibaga, iti Apo kan maited ti Apo kanya tayo, nga assurance. Alright, so muna makita tayo ditoy, kuna ti Apo, ito nga makita tayo, God never leaves you. Isu nga no ni Apo Diyos, iti paggapuan ti encouragement tayo, may isa nga ingkari ti Apo kanya tayo, han na tayo tupulos nga panawan. Oh. Ammom deta iti kababalin iti Apo nga uray balibaliktadem kakabsat, kat isuntulat ta. Ang pagiging matapat ng Panginoon sa atin bilang kanyang anak, kahit anong mangyayari, bumaliktad man tayo o pumalpak man tayo ang Panginoon, hindi yan magiging hangag baliw isuna. Alright? So nga deta tapat no baliktadem, tapat tulat ta. Alright? So kuna na iti Biblia, God make a clear promise that He will be with His people. In Hebrews chapter 13, verse 5. He will be with His people. Sino dagito yung nga tattao na, nga dapat nga ti Apo kat makikaaddakan adda ti Apo keng kuana. Okay? So dayto nga kari iti Diyos, nga in kari na kadagiti tattao na, nga hanan tupulos panawan isuda gito'y dagito'y anak na, nga amuna nga agbibiyag iti usto para keng kuana. Adda dagiti gundaway nga ti pamatim ket masuot. Adda dagiti gundaway nga dayjay standard mo wenno dayjay nan anay nga belief mo will be put into compromise. And sometimes you are in the middle or in a point nga numaminsan ket panunutem. Kasuno nga tangarot ti reputasyon kon, anya nga tangarot ti makunat sa bali nga taon. Alright? But if you will going to stood firm to your faith,
Isu detoy je kuna iti Apo nga haan kanto pulos nga panawan iti panangilaban mo ti pammatim ken ti prinsipyo iti Biblia nga pagbibiyagam ken pagserserbiam. Isu nga no daddo makadatayo, okay? Naisuro kadatayo iti panagbado, naisuro kadatayong han tayo nga agsala, naisuro kadatayong han nga uman namong iti lubong. No maminsan ti lubong handa tayo maawatan kakabsat. No maminsan ti lubong kritika rin datayo. Ngam adda ti kariti Apo haang kanto panawan agtalinaid kadita. Hamo nga ikompromiso ta pammatim. Hamo nga ibatan dayta kang kinapudno nga pagbibiyagam. Haam mo nga nananay nga datay kunate nga ruden ket panawan wenno isukat tapno laeng ti tao ket uman namong ken ka because kariti Apo haang kanto nga panawan. Dayta nga laban mo, laban ko deta, kasi tinagan ko iti adda dita. Agtalinaed kalaeng nga napudno, natulnog, ket saan kanto pulos nga panawan. Dayta iti kariti Apo, iso nga kadatayo kakabsat, aduda dagiti banag nga mabalin nga pakasuutan ti pamati tayo, ti takder tayo, ti prinsipyo tayo, tauray pay pada tayo kakabsat, nga namati, kapad pada tayo itinagan, handan tupay nga uman namong iti pagbibiyagan tayo, ken sursurutan tayo nga panaka-implementar ti sao iti Apo, adun tupay ti masauda kada tayo, ngam agtultuloy tayo latta, kidayjay nga pagbibiyagan, ken sursuro ti Apo, tatikari ti Apo kada tayo, haan ka nga panawan. Let your conversation be without covetousness, and be content with such things as ye have, for he hath said, I will never leave thee, nor forsake thee. Kunana dijay, I will never leave thee. Hangkanto nga panawan, hangkanto met nga baybayan. So no kitaan tayo, deto'y teksto tayo, dito'y kakabsat, let your conversation be without covetousness. Awan kumati kinaagom, no di kat di makontento tayo kadagijay banag, nga adda kada tayo. No maminsan, makita tayo iti panagbiag, aglalo no umay dagiti kinakidit nga bulan ken panawan iti panagbiag tayo. And sometimes matemtar tayo ngano anya dagiti in-commit tayo iti Apo in the area of finances. Ngano maminsan han tayo nga magatang dagiti kayat tayo. Ngano maminsan ket umapal tayo kadagiti pada tayo nga tattao. And sometimes we are tempted nga dayi dapat ko mga i-commit ken na i-commit tayo para ti Apo ket no maminsan san tayo nga maited because kadagiti pagkasapulan ti panagbiag. But the Bible says, haan ka nga baybayan. When in terms of our physical need, there is a promise from God, haan ka nga baybayan. So anyaman dagiti pagkasapulan tayo itata, financially, materially, I am telling you, God promised us, haan ka nga baybayan. Naglawag ti kari iti Biblia, nga dagiti tumatayab, kat kunana di jay nga binaybayan iti Apo ida, isungahantay ko mga pakadanagan no anyat isuot tayo, anyat kanin tayo, tatikari ti Diyos, haan ka nga baybayan. Kan mamati kiti amin na pusok, nga no daytoy man nga area iti panagbiag tayo, iti mabalin, nga slow down kanya tayong agserbi ti Apo, wano saan nga mga ited, iti full blast tayo, kan paka-involvan tayo iti ministry, detoy kuma, kat makita tayo, kan utuban tayo nga nalaing, daytoy nga kariti Apo, han ka nga baybayan. Kas tay maysa nga ama, no adda pagkasapulan tay maysa nga anak, alright, no ag college kuman kuna tay anak, haanin tatang, agsardeng akon, okay, nga manyak ko na tinaganak, sige lang anak ko, ituloy mo laang, haan ka nga baybayan. There is an assurance from that father. Katito'y nga makita tayo, DJ anak, babaen je panakaawat na, DJ nga assurance ti amana, nga kunana ang ka nga baybayan. Aramiden na amin nga kabailan na, nga agpursigido ki DJ gol na iti panagbiag. The same thing kumamit kanya tayo by realizing this promise of God. Nga ang ka nga baybayan, so kayat na nga sawan, santay kumangarod met baybayan, dagiti annungan tayo, akas maysa nga anak ni Apo Diyos. Tano kasano'y tinananay nga panangaramid tayo, dagiti annungan tayo, para iti Apo, kastamet mas adadapay, ti panangaramid ni Apo Diyos, ti annungan na kada tayo, akas maysa nga anak na. So, kunana pa dito, Joshua chapter 1 verse 9,
no matter what we go through life, God will be with us. Isong ano dat duma adu dagiti banag nga pangilaslasatan ni Apo Dios kada tayo. Okay? Adu dagiti banag nga mabalin nga tay kuna tayo nga ruden hantay nga namnamaen nga pangilasatan iti Apo kanya tayo. Ket itoy nga makita tayo no ti pangnamnamaan tayo ket dagiti tattao ken dagiti banag nga adda kada tayo kakabsat agpatingga deta. Adda pagpatinggaan na. Ngamno ni Apo Dios ket awan tukeng kan kakabsat. Awan to kanyakon, napukawan ti panangnamnamatay ti Apo, kasanupay ti panagbiag tayo. Awanen, awan kas iskanan, come what may. So nga dapat ti kumanan anay nga ikarigatan tayo, babaen ti tulong kan parabor ti Apo, hantay ipalubos, nga dayjay nan anay, nga panangnamnamatay ti Apo ket mapukaw. Hantay ko mga ipalubos, nga dayjay dumteng ti kanito, nga mangnamnama tayo ti bagi tayo, dagiti tattao kan dagiti banag nga adda kada tayo. No di ket di mangnamnama tayo, kadagiti kariti Dios kada tayo. Hangka nga panawan, hangka nga baybayan, ken yan naman ti papanam, adda akto kengka. Not only, ito nga makita tayo that God will remain with His people, may kadwa nga makita tayo ditoy, God promises to restore His people. Restore. The word here is restore. So ito nga makita tayo, apay nga kasapulan ti panaka-i-restore ti maysa nga tao. Kansino dapat dagijay, dapat nga mai-restore. Okay? Umuna ditoy, deto'y nananay nga encouragement, okay? Ti mabalin nga usage kang pagkausaran na dito is for restoration. Iso nga dagiti tattao nga naupay, dagiti tattao nga awanen iti church or dagiti nag-backslide, there's nothing wrong that we go after them, visit them, encourage them so that they will be restored. May restore jay puso da, may restore jay panagayat da iti Apo, kat nangigtayo kakabsat, jay announcement ti senior pastor tayo tatay, nga kasapulan tayo kumapay ti ad-ado nga laborers kakabsat, taadu kagabsat dagiti maaramidan nga manmano dagiti laborers nga agtrabaho. So we need encouragement. All right? Kasapulan tayo dagitoy kagabsat nga mabalin nga intayo kadagitoy nga tattao tani Apo Dios agtrabaho kadakwada babaen iti papantayo kadakwada panang-encourage. Antayo laeng ammo kagabsat no anya ti mabalin nga panagtrabaho iti Apo kadagitoy nga tattao. Kandi tayo matlaang amo, baka iyor uray dalaang met iti papantayo kadakwada, tapno agsubli tayo iti Apo. Agsubli da iti Apo. So ito nga makita tayo, nga dapat, daytoy nga aspeto iti panagbiag, madadagsinan tayo kumakagabsat. Adu dagiti tattao nga kasapulan da iti may restore, may subli, iti dati nga yanda, tapno mas adaddapay, nga mamitda, kan maaramidan da dagiti banag, nga ammo tayo, nga mabalin nga pangaramatan iti Apo kadakwada. Hala nga God never leaves you. Kunana ditoy, God has a plan for your life. Ado digiti plano tayo iti panagbiag kagabsat. Ado digiti plano tayo kadagiti anak tayo. And so on and so forth. Ngam nukayat tayo iti nananay nga nabalaygi nga panagbiag. Dapat mas adadda kumanga isuko tayo dagitoy nga plano tayo iti Apo kat palubusan tayo nga ti plano ni Apo Dios ti agpanuray iti panagbiag tayo. Kat dayta iti nananay nga pagkakitaan tayo ken pagka-eksperyensyaan tayo iti napudpudno nga panagrangay iti panagbiag. Kanayon tayo nga magmangeg, manipod kadagiti preaching, mabalin nga we are successful in our secular, material, and physical life. But what about our spiritual life? Numaminsan kagabsat ket paidaman tayo ngamin jay plano ti Apo nga iso iti agpanuray ti panagbiag tayo. Iso nga uray adda ti ragsak kada tayo hantay nga marikna dayjay napudpudno kenan anay nga ragsak tatiga puna dayjay nannanamen tayo nga ragsak ket bunga jay kabukbukudan tayo nga panggep ken plano. Ngamno ti Apo kagabsat iti palubusan tayo nga agtignay iti panagbiag tayo. Mas ije nga makita tayo pa nga kay binasa tayo itatay na pinpintas nga amang iti plano iti Apo iti biag tayo. Ti saludsod iti dayto nga rabi, dayta ba nga pagbibiyagam ket planom ba, wano plano iti Apo?
Detayan mo ba itata ket planom uno planon iti Apo. Deta ba aramidem itata ket bukod mo bala nga plano wenno deta ket plano iti Apo. Nuhan tayo pa'y nga nakita ken ammo iti plano iti Apo iti biag tayo. Sapulen tayo iti Apo. Agkararag tayo. Ket sapulen tayo iti Apo. Ket santay nga inggaan aging ganang hantay nga masapulan ket ipakita na diyan nakapinpintas nga plano na iti panagbiag tayo. So kagabsat iti dayto nga rabi, finding encouragement for life. Kas kuna kita tayan, datayo kasapulan tayo itinananay nga ma-encourage personally, manipod kaniyapo Diyos, tapno mas adadapay nga nabungbunga, iti panag-encourage tayo kadagiti sabsabali nga tattao. Kan may kadwa nga makita tayo ditoy, dapat iti paggapuan ti encouragement tayo, awan sa bali nusan nga ni Apo Diyos, tapno long lasting, DJ mabalin nga ibunga na, epekto na kakabsat, DJ encouragement nga naawat tayo. So again, anyaman ti estado mitata, if you feel mariknam nga si kagat masuot kadadad dumapay, gapot panmatim, kan gapot ti panagbibiyag mo nga usto para ti Apo, laglagi pum detoy nga kari ti Apo keng ka, hangkan tu pulos nga panawan, hangkan tumet pulos nga baybayan. Kat no kayat tayo tinananay nga naragsak nga napudpudno, nga balaygi ti panagbiag, hantay ko maipalubos nga di plano ken kayat tayot agpanuray no di ket di na indaklan nga plano ken pagayatan ni Apo Dios iti biag tayo nga isut mangitunda kada tayo tinapudpudno nga panagrangay ken nananay nga ragsak ti panagbiag tayo. Once again, thank you very much. God bless us all.